Gua udah dipikirin harus pulang-pulang gitu mah. Aman. Oke, standby. 24 jam di sini ya mau dia. Aman. Kesiksa di rumah kayaknya. Oke. Mobil tua. Balik. Sama kamu aku capek. Mas, masa aku mau berubah kamu, Mas? Ingat dengar, kamu gak akan pernah berubah. Mas, aku mau sama kamu, dengerin aku, Mas. Pintunya nggak kita buka. Malah miskin loh dia. Jadi gimana? Habis itu sih. Enggak, ini yang kedua kali. Ini jalan. Kedua lepas. Oh, gimana nih? Sini. Kanannya aja. Ya. Terus bagaimana? Di kanannya, di kanan. Itu dia balik. Yang gimana? Apa mau dibalik? Apa mau dibalik? Atau gimana? Balik itu aja. Ya gimana?